Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuksong tai lamsogo ani o channel o. Phaidi chwng tini nailainai Gomati District Polytechnic ni hoite kaisa kwtal job notification phaimani. Naidi obo wngkha bongni website, bongni website ni address wngkha gdp.nic.in. Thangmani pore bongni o website open wngnai. Norok nugwi mano kaisa o jaga option tongo. Obo wngkha walk-in interview, notification and biodata, format for engagement of guest faculties. Takhuk tei bukhuksong phaidi chwng o notification nailainai o jaga click khaiwi. Aboni pore o page open wngnai. Obo wngkha notification, walk-in interview, notification for engagement of guest faculties. O jaga click khainai pura notification nainani bagwi. Na nugwi mano, Government of Tripura, Gomati District Polytechnic, Phulkumari, Udaipur, Gomati, Tripura. Oboni bagwi walk-in interview wngnai. For engagement of guest haikhe visiting lecturer will be held at Gomati District Polytechnic, Phulkumari, Udaipur, Gomati, Tripura on 1st October 2021 from 11 AM to 4 PM jora wngnai. For the following subjects haikhe disciplines wngkha. Obo wngkha subject ni mungrok, puilano tongo Civil Engineering, Computer Science and Technology, Physics, Chemistry, Mathematics, English tai Management. Takhuk tei bukhuksong, aboni pore educational qualification nangnai. Oboni bagwi engineering haikhe technology, BE haikhe BTech in relevant discipline with first class or equivalent. A candidate having ME haikhe MTech in relevant discipline must have first class either in BE haikhe BTech or ME haikhe MTech at the time of interview. Aboni pore wngkha basic science ni bagwi master degree in relevant discipline haikhe subject with first class or equivalent at bachelor's haikhe master's level. Aboni pore humanities and social science ni bagwi master degree in relevant discipline haikhe subject with first class or equivalent at bachelor haikhe master's level. Takhuk tei bukhuksong aboni pore wngkha naidi. Engagement will be purely on temporary basis at remuneration haikhe honorarium of rupees 400 only per class duly conducted during the academic year 2021-22 and will be made strictly on merit basis by way of maintaining the reservation policy of the state government and screening of API score followed by interview as per new recruitment rules. Interested candidates may appear before the interview board along with all original documents and one set of self-attested photocopies of the same along with an application in plain paper, one recent passport size color photograph and fill in biodata on the prescribed format available on the institute website. No TA DA will be provided for appearing in the interview. Takhuk tei bukhuksong, oboni bagwi walk-in interview wngnai 1st October 2021 o 11 AM ni simi 4 PM jora wngnai. Address wngkha Gomati District Polytechnic, Phulkumari, Udaipur, Gomati, Tripura. Tei obo wngkha subject ni mungrok Civil Engineering, Computer Science and Technology, Physics, Chemistry, Mathematics, English tai Management. Aboni pore qualification to bachelor degree haikhe master degree tongna nangnai first class twi. Tei aboni bagwi nongno 400 khe rwjaknai per class. Aboni pore nugwi mano norok jodi obono apply khainani hinkhe nongni original documents twlangwi thangdi tai kaisa set xerox khai aro self attested khai twlangdi. Tai boni kaisa biodata tongo, abono norok fill up khai aboni logi norok ma twlangwi thangnai. Naidi chwng obono just back khainai, khaimani pore norok nugwi mano biodata format for walk-in interview of guest faculties. O jaga click khaidi. Naidi obo wngkha biodata for application. Obo wngkha biodata, ang o description box o ri rwano. Norok direct no download khai print out nai manano. Nugwi mano o jaga nokni photo ma thepanai, aboni pore nini mung ma swinai block letter bai, aboni father mung, nini mani mung, aboni pore nini permanent address with pin code, aboni pore wngkha present address with pin code, nini mobile number, WhatsApp number, email ID, tei obo wngkha category, Aadhaar number, PAN number, ha, obo jotono attach nokni self attested norok xerox copy ma rwnai, ST, SC ni bagwi bo Aadhaar number, tai PAN card, ha, tai nokni bank ni bumung, branch ni bumung, account number, tai IFSC code, ha, tai academic details, examination, college, board, bo subject no twi percentage hai khe CGP, grade division, tai aboni pore nokni ang sakha taisingo xerox copy ma rwnai no, certificate, marksheet, ha. Obo wngkha jodi whether presently enrolled in any academic program at any university hai khe college, norok jodi kunu program o enroll khaijak hwnkhe obo bo mention khaidi. Aboni pore jodi norok kunu jaga jodi engage tongkha hwnkhe obo mention khaidi. Experience certificate rok tongkha khe bo ri mano. Tai educational information jodi kunu tongkha khe norok abo swi mano. Aboni pore nokni full signature rwdi with date. Tai tamo tamo norok documents rwnai obo mention khaidi, mention khaimani pore joto documents no logi attach khai norok 1st October o twlangwi thangdi. Takhuk tei bukhuk song, o job ni bagwi to aswkno, norok interest tongkha apply khaimano. Tini bagwi belai kheno hambai, khulumbai kha.